Häerzlech wëllkomm hei bei adr Tëlee mat enger neier Hierschtsendung. An hei sinn eis Haapttitele vun dëser Editioun. A wéi wäit d'Biergerrechter duerch d'Corona-Moossname vun der Regierung schonn ageschränkt sinn, weise mer Iech um Beispill vun engem Mann, dee wéinst gesondheetleche Problemer vun der Maskeflicht befreit ass, theoretesch. Mam Dokter Jean Schoos kucke mir kritesch op medezinesch Aspekter an der Corona-Kris. D'Covid-Restriktioune maachen net just de Cafetieren a Restaurateure finanziell ze schafen. Existenzsuergen hunn och kleng Handwierksbetriber. Am Interview d'Patronne vun engem Coiffeursalon, dee kee Blat virun de Mond hëlt. An der Chamber gesi mir, firwat d'ADR der Regierung Inkompetenz bei der Gestioun vu groussen an deiere Projete reprochéiert. A lokal gi mer op Suessem, do maache sech d'Bierger Suergen ëm eng geféierlech Verkéierskräizung a fuerderen, datt Gemeng a Ministère endlech aktiv ginn. Datt eis Grondrechter an Zäite vun der Corona-Kris ëmmer méi a Fro gestallt sinn, Dat gesäit een och um Beispill vun engem jonke Lëtzebuerger, deen aus medezineschen Ursaache keng Otemschutzmask däerf droen an dobaussen reegelméisseg groussem Drock ausgesat ass. An hei am Studio begréissen ech elo den Nermin Skrijelj. Moien. Moien. Gutt, maja Mënschen, déi wéinst enger Krankheet vun der Maskepflicht befreit sinn, esou wéi Dir, hunn am Alldag vill Problemer oder kréie vill Problemer gemaach. Kënnt Dir déi einfach mol beschreiwen? Jo, dat kann ech. Also, et ass wierklech heiansdo batter d'Lous, wann een erausgeet an d'Gesellschaft mëttlerweil ouni déi Mask Gelt, d'Leit déi vernennen een, et gëtt een net méi eragelooss an d'Geschäfter, et gëtt ee wierklech regelrecht, eng Form vun Diskriminéierung fënnt statt, gelt, also et gëtt ee bespaut, et gëtt, et gi sou vill Saachen déi geschéien, esou datt ee wierklech net méi kann an d'Geschäfter goen, an de Bussen, an da gëtt d'Police och nach geruff an déi, déi hëllefen do nach dann e bësse mat, déi Veruerdnungen esou ëmzesetzen, gelt, an dat, dat ass wierklech. Ass immens ustrengend, géif ech soen. Dat heescht, Dir huelt dat och wierklech wouer wéi eng Form vun Diskriminéierung? Jo, jo, majo, ech, also ech kann Iech do Geschichten erzielen. Also ech gouf schonn vun dobausse vun Leit oder an de Busser souguer agresséiert, dass ech ugegraff gouf, ech gouf bespaut vun de Leit, ech ginn an de Supermarchéen erausgehäit, obwuel ech esou wäit gaange sinn, dass ech souguer op verschidde Plazen mäi Certificat médical also mäi Patienteschutz an Dateschutzrecht hinne géigeniwwer opginn hunn, gell, sinn ech awer nach ëmmer erausgehäit ginn an den Zoutrëtt gouf mir verwäert. An ausserdeem ass et wichteg ze bedenken, dass déi Leit u sech laut där Veruerdnung an och laut deem ganze Gesetz an all anere Gesetz keen Asiichtsrecht op déi doten Dokumenter an op déi Donnéeën hunn. An trotzdeem gëtt dat awer weider. Et ass wierklech schued, dass eist Ministère do net opklärend erausgeet. Well Dir waart jo och scho mam Santésministère am Kontakt? Definitiv. Ech hu mech och mam Santé, mam Ministère de Santé a Verbindung gesat. Dat eenzeg, wat ech als Äntwert kritt hunn, fannen ech perséinlech, war e Witz. Si hu mer den Artikel gesot, dee relevanten Artikel, an do drun hu se da drugehaang, dass en Certificat médical esou keng Diagnos vun engem Dokter misst enthalen, wat awer deementsprechend net Richteg ass. En Certificat médical ouni eng Diagnos vun engem Dokter ass net rechtlech, zu kengem Moment ass net gëlteg, dat ass net kredibel, gelt. An trotzdeem, dat geet géint d'Bestëmmtheetsgebot. Mir kënnen do nach ganz immens ausféieren, vue que dass medezinesch Grënn rechtlech net definéiert sinn an esou weider. Ech kann do nach ganz am Detail goen. Dat heescht am Fong och duerch déi Corona-Restriktiounen hutt Dir och ëmmer méi d'Gefill, dass am Fong eis Biergerrechter zolidd ageschränkt ginn. Absolut. Also duerch dee Maulkuerf deementsprechend gëtt definitiv, gëtt als alleréischt emol d'Patienteschutzrechter, d'Dateschutzrechter, déi ginn egal wou verletzt. Well Dir sidd jo wierklech krank, Dir sidd uerg krank, respektiv hutt eng uerg Krankheet, déi Der elo net wëllt ernimmen. Jo, jo, majo, ech sinn, ech sinn esouguer streng krank. Ech kéint zu allem Moment, soe mer, wéinst där Mask kéint ech wierklech op gutt Lëtzebuerg gesot futti goen dodrun, gelt. An awer gëtt dat einfach esou ignoréiert. Dat ass net wichteg, gelt. Dat gëtt esou higeholl, jo, Dir musst eng Mask droen. Awer wann ech esou en Accident géif hätt mat menger Krankheet, do wär kee Mënsch, dee mir dee Moment wierklech kéint hëllefen. Villäicht nëmmen am Spidol selwer, wou d'Dokteren da kënnen zu 5, 6 do ronderëm mech kommen, fir mir do déi Mask aus dem Mond ze zéien. Jo, dat ass schro. Also. Wéi wëllt Der elo am Fong Äert Recht quasi, fir keng Otemschutzmask ze droen, weider duerchsetzen? Wat ënnerhuelt Der do? Ma ech fuere weider an ech wäert déi Mask och néierens droen, wann ech net wierklech muss, ausser am Spidol, okay, do weess ech, do sinn ech a Sécherheet. Mee esou wäert ech viru Geriicht goen an ech sinn och viru Geriicht gaange géint zwee Supermarchéen. Ech hunn och 3 Polizisten, wou ech wierklech ugeklot hunn wéinst Coercitioun, also Nötigung an och Diskriminéierung. Leider huet de Parquet dat an éischter Instanz ofgeschmettert, dass Diskriminéierung keen Delikt wier. An ech fuere elo weider, ech setzen nach eng Kéier Recours an an da kucke mer. Wann dat nach ëmmer net geet, villäicht muss ech dann esouwäit goen, fir eng Zivilklo eranzereechen. Leider Gottes fënnt sech keen Affekot, dee mech dodranner ënnerstëtzt. Et wier wierklech Zäit, déi dote Veruerdnung ofzeschafen. Gutt, mir wënschen Iech dann och bonne Chance an Ärem Kampf, deen Der do féiert, a soen Iech Merci fir de Besuch am Studio. Ech soen och Merci. Keng einfach Situatioun deemno fir Leit, déi aus medezineschen Ursaache vun der Maskeflicht befreit sinn. Fir doriwwer an aner medezinesch Froen am Kontext vun der Coronakris ze diskutéieren, begréissen ech elo den Dokter Jean Schoos. Moi Jean. Moien Dan. Gutt, bedauert een als Medeziner eigentlech esou Fäll, wéi mer virdrun mat eisem Interviewpartner geschwat hunn, wann déi eben aus gesondheetlechen Ursaache vun der Maskeflicht befreit sinn an awer massiv diskriminéiert ginn dobaussen? Also ech denken, Déi Fäll, wéi deen, dee mer grad gesinn hunn, komme vir. Et muss een déi Leit respektéieren, dass se keng Mask droe kënnen. Et ass natierlech elo an enger Gesellschaft, déi d'Maskeflicht huet, fir dee relativ labbere Lockdown, dee mer am Moment hunn, oprechterhalen ze kënnen, schwierig akzeptéiert ze ginn, wenn ech ouni Mask iergendwou optauchen an ech muss all Kéier de Leit erklären, ech hunn awer gutt medezinesch Grënn, firwat ech keng Mask ze droen hunn. An do gëtt natierlech en Drock ausgeübt vun der Gesellschaft fir eng Randgrupp, déi awer e medezinesche Grond huet als Grupp. Voilà, fir Moossnamen, esou wéi d'Maskeflicht an eben och Restriktiounen am Kader vun der Covid-Kris ze decidéieren, baséiert sech d'Regierung eben op de Verlaf vun de sougenannte PCR-Tester. Do sinn et awer eigentlech vu vir eran Bedenke ginn, wat d'Diagnostik vum Coronavirus ugeet. Mee och du hues deng Bedenke perséinlech. Firwat ass dat esou an kanns de déi eis hei e bëssen erklären? Naja, meng Bedenke sinn net géint de PCR-Test. PCR-Test ass eng Technik, déi ass etabléiert fir ganz vill Krankheeten, Infektiounskrankheeten. Et ass awer esou, dass de PCR-Test mir nëmme seet, et ass DNA, RNA vun engem Virus, vun enger Bakterie op där Plaz, op deem Tupfer, deen ech elo gemeet hunn. E seet mer awer näischt iwwer den Zoustand vun deem Virus. Ass en infektiös? Ass en nëmme just do, well en um Wee ass op eng aner Plaz? Ass et och villäicht schonn ofgestuerwent Virusmaterial? Zum Beispill an de Kläranlagen ass ganz vill ofgestuerwent Virusmaterial mat dran. Dat seet den Test mer net. Den Test seet mer einfach nëmmen, ass do, ass net do. Dat heescht, et ass, gëtt nëmme wäiss oder schwaarz, et gëtt näischt an der Mëtt. An dat féiert dozou, dass den Amalgam dobausse gemeent gëtt, dass jiddwereen, deen op de Virus positiv getest ginn ass, och direkt als infizéiert ugesi gëtt. An dat ass e grousse Feeler. Mir wëssen nëmmen, dass en an deem Ablack, wou e getupfert ginn ass, de Virus un där Plaz hat. Mir wëssen awer net, ob dat en infektiöse Virus war, ob en nëmmen als Porteur do war. An dat erkläert och, firwat et eng ganz Rei Leit gëtt, déi zwar positiv getest gi sinn, awer net krank gi sinn. Keng Symptome haten. Keng Symptome, jo, net krank, also krank bass de jo, wann s de Symptomer hues. Dat erkläert och, firwat een 3 Deeg dono, wenn ee getest gëtt, nogetest géif, heiansdo da schonn erëm direkt negativ ass, well ee villäicht nëmme grad Porteur war a well d'Charge, d'Infektiounscharge net héich genuch war. Dat heescht, wenn ech nëmmen e puer 100 Vire kréien, da kann de Virus sech net bei mir etabléieren, well mäin Immunsystem gutt funktionéiert. An da ginn ech awer beim Tupferen als positiv ugesinn. No 3 Deeg huet mäi Kierper sech awer selwer gerengegt. Ëmgekéiert kann ech awer och net gesinn, ob ech e Superspreader hunn. Dee ka sech verstoppen. Ech gesinn net, ob de Superspre-, ob een. Dausende vu Viren op där doer Plaz huet. Dat heescht, den Test seet mer wierklech nëmmen, Virus do, Virus net do. Punkt. Dat heescht, en ass net ganz prezis, am Fong net prezis genuch, fir de Coronavirus ze testen, En ass extrem, en ass extrem prezis, fir de Virus ze nozeweisen, awer e mécht keng Ausso iwwer d'Klinik. Ok. Gutt, du bass jo och nach Véidokter, niewelaanscht. Jo. Wat d'Verbreedung vum Coronavirus ugeet, sou kéinte Mënschen och Hausdéieren infizéieren, huet et elo fir kuerzem nach eng Kéier geheescht. Wéi seriö sinn esou Etüden? Jo, wéi ass et iwwerhaapt mat den Hausdéieren? Also wat äis gängeg Hausdéieren ugeet, dat heescht Hond a Kaz, ass et esou, dass an enger Rei Etüden nogewise ginn ass, dass mir als Mënschen dem Hond oder der Kaz de Virus gi kënnen. Mir hunn awer ganz wéineg Fäll nëmme gehat, wou déi Kazen oder déi Muppen dann och erkrankt sinn um Virus. A mir hu keen eenzege Fall bis elo, dee bewisen ass, wou et eng Infektioun ginn huet vum Hond oder vun der Kaz erëm zeréck bei de Mënsch. Also gesäit et sou aus, wéi wann Hond a Kaz ganz kloer eng Sakgasse wiere fir de Virus. Dat kenne mer och vun anere Viren, déi zwar sech dann sou hallef etabléiere kënnen, awer fir déi ass et eng Sakgasse. En anert Problem ass am Moment d'Nerz-Farmen an Dänemark. Do huet de Virus effektiv mutéiert op deenen Nerzen an do muss lo ganz radikal agegraff ginn, wat an där Situatioun déi eenzeg Léisung war. An der Rei. Ech soe Merci fir den Interview. Bis déi nächst Kéier. Vill Acteuren aus der nationaler Wirtschaft, zemools och mëttelstänneg Entreprisen, hunn et an der Covid-Kris, trotz den Hëllefe vun der Regierung, net einfach fir finanziell iwwer d'Ronnen ze kommen. Mir hu bei enger Coiffeuse aus der Stad de Bols gefillt. Wéi vill aner Geschäftsleit hat och Dir et dëst Joer alles anescht wéi einfach. Wéinst der Corona-Kris hutt Äre Salon fir d'éischt misse ganz zoumaachen, fir dono mat de Corona-Restriktiounen ebe weider ze schaffen. An dat mécht Iech bis haut awer vill Problemer. Jo, et mécht ons Problemer. Ech schwätze elo fir ons alleguerten, well mir hunn, d'Coiffeuren alleguerten, well mir hunn manner Plazen. Ech hu misse 5 Plazen ewechhuelen, dat heescht, dofir kann ech manner Leit eranhuelen. Den zweete Problem ass och, d'Leit fäerten awer e bësse beim Coiffeur ze kommen. Dann ass och nach den Télétravail, wou d'Leit dann net de Bedürfnis, sou oft beim Coiffeur ze kommen. Dann ass och nach de Problem mat de Festivitéiten. Et si keng Festivitéiten, keng Hochzäiten, keng Partyen. Jo, an dann, wat een och muss soen, ech hunn awer méi Dépensen par rapport vum Désinfectanten, déi ech muss hunn, Botzmëttelen. Jo, an dann, wat och nach ganz vill ass, dat ass och d'Leit vum, vun der Pandemie un, vum, wou de Lockdown war, hunn d'Leit ganz vill iwwer Internet hir Produite kaaft. An do, do mierke mir, datt mir vill manner an der Vente hunn. Wéi vill manner Ëmsaz hutt Der dann elo schlussendlech a wéi sidd Der och personalméisseg duerch déi Mesuren elo komm? Dir hutt jo och elo manner Plazen hei an Dir hutt deelweis och missen da mat manner Personal och schaffen. Jo, ech hunn elo mäi Personal awer gehalen. Ech hu elo keen am Chômage partiel méi gehat, well ech brauch mäi Personal. Dat heescht, ech hunn der och, déi nëmmen hallef Deeg schaffen. An de Problem ass och, bon, da sinn d'Congéen an dann ass dann och déi lescht Zäit hu mer awer ganz vill Leit, déi am an der Quarantaine sinn oder Autoquarantaine. Dofir muss ech mäin Personal halen. An dat, wat och ass, ech mengen, grad esou wéi am August hunn ech ganz, ganz schlecht geschafft, an net nëmmen ech, do hat ech en Ëmsaz vu 35 Prozent manner par rapport vum leschte Joer. Oktober hat ech och manner, plus ou moins 20 Prozent, well d'Leit d'Griewer net, esou goufen d'Griewer net geseent an dat mierke mer, jo. An Dir hutt jo och heibannen, wéinst de Corona-Restriktiounen, manner Plazen, gell, also iwwerhaapt fir d'Leit. Jo, jo, ech kann manner Leit huelen. Ech ka manner, virdru wann ech der 10 Leit hei hat, elo kann ech der just nëmmen nach 5, 6 Leit, well ech hunn net méi Plazen. Ech hu missten esou vill Still wechhuelen. Fillt Der Iech awer e bësse vun der Regierung am Stach gelooss, trotz eben eenzele Mesuren, déi se decidéiert hunn als Hëllef? Jo, dat heescht, ech hunn de Chômage partiel fir de Personal kritt, mee ech als Patron, mir als Patron, mir hunn. guer näischt kritt. Dat heescht, mir hunn zwar d'Aidë kritt vum, vum Staat hu mer kritt, mee dat ass largement net duergaangen. Well ech mengen, wa mer elo zwee, dräi Méint zou hätten, okay, dann hätt, da wier mer iwwert d'Ronne komm. Awer esou, dat hei dauert elo schonn 9 Méint an also ech muss Iech éierlech soen, ech hu missen e Prêt op der Bank maachen an ech hoffen, datt dat elo net nach ze vill laang nach dauert, well soss geet d'Loft mir och do aus. Wat sinn elo Är konkret Fuerderungen och un eng Regierung an iwwerhaapt Hoffnungen elo, wat d'Zukunft och vun Ärem Business hei ugeet? D'Fuerderung, bon, ech mengen, ech soen, ech a meng Kollegen, mir si emol scho frou, datt mer iwwerhaapt nach kënne schaffen, datt nach, datt mer op hunn. A Fuerderungen, do schwätzen ech a mengem Numm an am Numm vun och de Commerçanten a menge Frënn a Kollegen, do wiere mer zwar frou, wann d'Regierung ons e bëssen géing ënnert d'Äerm gräifen par rapport vun der TVA, vun de Steieren, Sécurité sociale, well ech mengen, dat ass déi Problemer, wou mer hunn, fir an eng Faillite ze falen. An ech mengen, d'Regierung wëll jo och net, datt mer Faillite kréien, datt mer, datt d'Leit Chômage hunn. Dann, ech mengen, da missten se ons ënnert d'Äerm gräifen an engems, wou se ons bëssen do op deenen 3 Punkten awer hëllefen. Dat wier scho wichteg. Ganz wichteg ass och fir Iech, fir weider kënnen ze fonctionnéieren. Wat maacht Der da elo, wa elo géif nach esou e Lockdown komme vun e puer Méint? Packt Der dat iwwerhaapt? Nee, dat packe mer net. Ech mengen, mir kënnen net, mir kënnen ons net erlaben, nach zouzemaachen, well wéi gesot, ech hu gesot gehat, d'Loft geet ons elo schonn aus. Wa mer elo, wéi gesot, ech mengen, August 35 Prozent manner, Oktober 20 Prozent manner, an elo kommen nach déi schlecht Méint wéi Januar, Februar, wa mer do zoumaachen, Ech mengen, dann hu mer ganz, ganz vill Failliten an ganz vill Leit am Chômage. An ech mengen, dat kascht dem Stat jo awer och. An dat wär awer flott fir ons an ech mengen och moralesch, datt mer kéinten awer viru schaffen. Net nëmme finanziell, mee ech mengen fir mä Personal, fir hir Famillen, well soss hunn ech erëm esou vill Leit op der Strooss an dat wëll jo awer keen. Bon, mir drécken Iech op alle Fall fest d'Daumen, dass Der hei kënnt weider fonctionnéieren an ech soen Iech Merci fir den Interview. Merci och. Fir datt d'Betriber besser iwwer d'Ronne kommen, fuerdert d'ADR, datt d'Ausgläichszuelung bei Kuerzaarbecht am Privatsecteur op 100 Prozent vun der Pai festgeluecht gëtt. Dat amplaz op 80 Prozent wéi bis elo. Dat ass eng sozial gerecht Mesure, déi d'Kafkraaft stäerkt. Am Dossier vum neien, extrem deiere Militärsatellit leie jo vill Contradictioune vir, déi dorobber schléissen, datt et am Verdeedegungsministère Dysfonctionnementer gouf. Sou hätt den zoustännege Minister François Bausch schonn am Summer zejoert gewousst, datt déi am Ganzen 170 Milliounen Euro bei wäitem net duerginn, fir de Projet ze finanzéieren, awer déi Informatioun réischt am Fréijoer vun dësem Joer weiderginn huet. Dat fir domadder méiglecherweis säi Virgänger, den Etienne Schneider, ze decken. D'Oppositioun huet op alle Fall geschlossen eng parlamentaresch Enquêtëkommissioun gefuerdert a stëmmt géint dat zousätzlecht Finanzéierungsgesetz an der Héicht vun 139 Milliounen Euro. Weider misst een och bedaueren, datt d'Lëtzebuerger Arméi iwwerhaat net an d'Planung vum Projet agebonne gouf. Mee wann een dann esou eppes opbaut, da muss ee kucken, wou genee sollen déi Kompetenze vun der Arméi leien. An do ass gesot ginn, d'Arméi soll sech drëm këmmere fir de Produit vum Satellit, déi Biller, déi mer kréien, ze vermaarten, un interesséiert Partnerstaaten oder Organisatioune virunzeginn, fir eigentlech d'Verwäertung vun de Biller ze maachen. An dann zousätzlech um Niveau vun der Direktioun vum Projet e puer Offizéier ze hunn, déi kënnen dat och international vertrieden an an déi Instanzen abréngen, wou mer dann eebe sollicitéiert ginn, fir deen Know-how eranzebréngen. Dat wor eigentlech de Konzept. An am ganz am Ufank ass och geduecht gi fir vläicht och bei der Operatioun, Mission Operation, fir och do d'Arméi mat anzebannen. Am Ufank ass gesot ginn, mir brauche 50 Leit dofir. Herno, wann et just ëm d'Biller geet, sinn et der 25, plus déi puer Offizéier, déi sech sollten dann och nach mat drëm këmmeren. Mee wann een och dee klenge Modell hëlt, deen am Abléck aktuell ass, vun der Exploitatioun vun der Imagerie vun de Biller, déi vum Satellit kommen, da kritt een déi 25 Leit natierlech net op ee Koup. Zemools op engem Marché, wou e Beruff, e militäresche Beruff am Abléck, wou et schonn u Leit feelt, wou een d'Leit muss ausbilden, wou d'Ausbildung vun deene Leit eng relativ laang Zäit awer an Usproch hëlt, da brauche se eng Zousazausbildung, fir kënnen d'Biller auszewäerten. An alles dat wor ni virgesinn. Dat muss een also wëssen, dat och deen Abléck, wou de Satellit. An déi éischt Kéier an d'Chamber komm ass a wou gesot ginn ass, d'Lëtzebuerger Arméi soll an déi do Kompetenze rawuessen, ass net geplangt ginn, wéi de Rekrutement vun deene Leit soll geschéien. Et ass net budgetiséiert ginn, d'Plaze sinn net ugefrot ginn. An dat a vollem Bewosstsinn vun der Situatioun. Wann Der de Rapport kuckt vun der Commission d'exécution budgétaire, do sinn eng Rei Zitater dran, wou kloer gesot gëtt, deen Abléck, wou de Projet lancéiert ginn ass, d'Arméi huet déi Kompetenzen elo net. Dann kënnt Dir jo erwaarden, dat Dir wéinstens haut e Konzept hätt, wéi dat soll gemaach ginn. Mir hate gefrot, dat mer sollten e Personalopbaukonzept presentéiert kréien. Niewent enger neier Presentatioun mat Erklärungen iwwert d'Antennen, sollt d'Arméi eis och kënne soen, wéi dat da elo soll ëmgesat ginn. Dat wor virun enger Woch oder zwou Wochen. An och do gouf et nach kee konkrete Konzept. Dat heescht, mir sinn haut eigentlech nach ëmmer an enger Situatioun, wou gesot gëtt, hutt, mir rekrutéiere Leit an esou weider, awer um Niveau Offizéier an um Niveau Ënneroffizéier, mee mir wëssen nach net wéi genau, wéini a wéi mer dat solle maachen. Tatsaach ass, mat der, mat deem Manktum u Plang iwwerhaapt, Gëtt déi Imagerie, d'Exploitatioun vun de Biller am Abléck dann iwwerhaapt net vun der Lëtzebuerger Arméi gemaach, mee vun eise belsche Frënn zu Evere? Dat gëtt also elo mol ausgelagert an da gëtt dru geduecht, fir d'Leit lues a lues do eranzeféieren. Wou ass d'Verantwortung? Ech mengen, dat ass eigentlech elo déi Fro, déi ee sech muss politesch stellen, fir deen do Zoustand. Also et wor gewosst, dat d'Arméi net capabel wär, dat ze maachen am Abléck, wou de Projet déi éischte Kéier an d'Chamber koum. An et ass och leider esou, datt se am Abléck nach kee Konzept hunn. Wou ass d'Verantwortung fir déi Lacune tëschent Absicht, fir d'Arméi an déi nei Kompetenz eranzeféieren, an d'Ëmsetzung? An do gëtt och hin an hier argumentéiert. Déi eng soen, d'Arméi wor vun Ufank un derbäi, si hätt dat misse wëssen, si wor an alle Reuniounen derbäi. De Generol Duchesne huet eis awer gesot, wou heen an der Comexbu war, datt si näischt woussten. Si sinn vun dem Projet eigentlech iwwerhaapt confrontéiert ginn, wou de Projet de loi bei him um Schreifdësch louch. Si woren net an der Plangung, net an der Ëmsetzung implizéiert. Also och do gëtt et ganz verschidde Meenungen, wou Der den Detail am Rapport vun der Comexbu gesäit. Mee Tatsaach ass, dat mer an enger Situatioun sinn, wou elo déi 139 Milliounen oder esou sollen nogeschoss ginn a mer nach ëmmer net dat hunn, wat mer vun Ufank un gebraucht hätten, nämlech eng kloer Beschreiwung an eng Méiglechkeet zu der Ëmsetzung fir e Rôle vun der Lëtzebuerger Arméi an dësem Satellitteprojet. Ech soen Iech Merci. Zu Éilereng si vill Bierger opbruecht, well d'Gemeng Suessem scho jorelaang näischt ënnerhëlt, fir eng geféierlech Kräizung ze entschäerfen. Déi lokal ADR-Sektioun fuerdert dofir, datt d'Gemengeresponsabel endlech aktiv ginn. Mir stinn hei op der Kräizung zu Éilereng, déi d'Escher, d'Suessemer an d'Monnerecher Strooss matenee verbënnt. An déi Kräizung ass a puer Hisiichte speziell, net nëmmen, well Éilereng als dat fënneft Rad vun der Gemeng behandelt gëtt, mee engersäits well se eng grouss Gefor fir d'Foussgänger an d'Vëlosfuerer duerstellt, dat besonnesch fir d'Schoulkanner, déi dës Kräizung musse benotzen um Wee aus der Schoul an der Monnerecher Strooss fir an hir Turnstonnen respektiv an d'Maison Relais, déi am Kulturschapp sinn. Anerersäits ass et e gutt Beispill dofir, wéi d'Gemeng mat hire Bierger ëmgeet. Zënter Jore schonn bekloen net nëmmen d'Awunner vun Éilereng déi net vorhanden Verkéierssécherheet op dëser Kräizung, wou et reegelméisseg zu Accidenter kënnt. D'Äntwert vun der Gemeng ass, wéi an all Verkéiersdossier, ëmmer déi selwecht, Dat ass eng Staatsstrooss, dat ass de Ponts et Chaussées hir Responsabilitéit, do sinn eis d'Hänn gebonnen. Datt Stroossen am Allgemengen an zënter Joerzingten an der Gemeng Suessem an engem schlechten Zoustand sinn, wann net esouguer déi schlechtsten am ganze Südbezierk, dorobber huet scho viru méi wéi 20 Joer eisen eemolege Gemengeconseil méi wéi eng Kéier drop higewisen. Datt dësen Zoustand der Gemeng och bekannt ass, beweist d'Äntwert vum deemolege Buergermeeschter Georges Engel, deen an engem Artikel vun eis op eisem Facebook-Site de 24 Januar iwwer de schlechte Stroossenzoustand vun der Suessemer Strooss zu Zolwer, alias Hingernaschtstrooss, seng üblech Äntwert ginn huet, De Problem ass bekannt, mee Schold alleng sinn alleng déi aner. Hei sief kuerz um Rand dru bemierkt, datt par hasard kuerz drop de Strooss erëm an d'Rei gesat gouf. Mat dëser Äntwert an der Dauerschleef konnt eis Sektioun sech awer net zefridde stellen a mir hu Récksprooch mat eisem Süddeputéierte Fernand Kartheiser geholl, deen den 8 Oktober eng Question parlementaire un den zoustännege Mobilitéitsminister François Bausch gestallt huet, wou den Dossier vun der Éilenger Kräizung dann dru wier. D'Äntwert vum Mobilitéitsminister koum de 6 November. An déi huet iergendwéi guer net där Realitéit entsprach, déi d'Gemengeresponsabelen eis wëllen ëmmer opbannen. Dorauser geet nämlech ervir, dass, och wann et sech ëm eng Staatsstrooss handelt, d'Initiativ ëmmer muss vun der zoustänneger Gemeng ausgoen an dass am Fall vun der Éilenger Kräizung bis dato nach kee Projet vun der Gemeng Suessem un de Ponts et Chaussées eragereecht gouf. Et ass scho staarken Tubak, wann ee bedenkt, dass eis Sektioun des Lescht nach am Schmierblat, pardon, am Bols, der Parteizeitung vun der Buergermeeschtesch, fälschlecherweis als Ligner duergestallt gouf an een elo schwaarz op wäiss kann noliesen, wou de Ligner hei an der Gemeng sëtzt. Mir fuerderen, och wann et nach 3 Joer si bis déi nächst Gemengewahlen, Aktionismus vun der Gemeng a Saache Verkéierssécherheet, an dat net nëmmen zu Éilereng, mee um ganze Gemengegebitt. De Bierger huet e Recht drop, datt seng Bedierfnisser och virun engem Wahljoer vun der Gemeng beuecht gëtt. Ech soen Iech Merci a bis demnächst. Komme mer dann bei d'Educatiounspolitik. Do ass d'ADR entsat driwwer, datt de Schoulminister en neie Gesetzprojet duerchboxe wëll, an zwar datt an Zukunft Lycées an aner Direkteren aus der Privatwirtschaft ernannt kënne ginn, déi keng pedagogesch Ausbildung méi brauchen an och net méi déi 3 erfuerdert Sprooche musse kënnen. Op groussen Drock hin vun de Gewerkschaften an der Oppositioun huet de Claude Meisch de Projet mol virleefeg zeréckgezunn. D'adr verlaangt elo, datt d'Regierung dee Gesetzprojet komplett verwërft. Dir Dammen an Dir Hären, ech schwätzen haut hei iwwert d'Schoul an nach méi genee iwwert d'Lycéeën an nach méi genee iwwert d'Direktiounen vun de Lycéeën. Do ass et nämlech an de leschten Deeg immens vill Opreegung gi bei de Bedeelegten um Terrain, an dat wéinst engem Gesetzesprojet vum Schoulminister Meisch. De Minister Meisch huet e Gesetzesprojet gemaach, an deem en virschléit, dass a verschiddene Schoulen Direkteren an Sous-Direkteren, déi vun him nominéiert ginn, dass déi net méi mussen onbedéngt aus der Schoul kommen, dass déi net méi onbedéngt mussen dofir qualifizéiert sinn, dass déi net méi mussen eng didaktesch a pedagogesch Ausbildung an Erfahrung hunn an dass se eventuell och net méi mussen déi 3 administrativ Sproochen op engem héijen Niveau kënnen. Et ass zu ganz vill Protester dogéint komm, ganz vill Widderstand aus de Schoule selwer, vun de Proffen, vun de Gewerkschaften, vun den Direktiounen an natierlech och vun eis, vun der adr, well mir domat absolut net kënnen averstane sinn. De Minister huet dunn e Méinden decidéiert, fir dëse Projet mol vum Ordre du jour vun dëser Woch an der Chamber erofzehuelen. Dat bedeit awer net, dass de Projet elo ganz fort ass. Dat bedeit, dass en eventuell zu engem spéideren Zäitpunkt erëm eng Kéier ka kommen. De Minister Meisch spekuléiert vläicht, dass iergendwann eng Kéier effektiv méi spéit d'Saach sech e bësse berouegt huet, d'Protester e bësse manner gi sinn an dass en dat vläicht e bëssen ouni vill Gedauschs da kann duerchbréngen. Mir wäerten eis op jidfer Fall do dergéint asetzen. Mir hätte gär, dass dee ganze Projet verworf gëtt. Mir fuerderen, dass et ophält mat der schläichender Privatiséierung, wéi mer se déi lescht Joren ënnert dëser Regierung kannt hunn, dass dat ophält. Mir fuerderen, dass déi Leit, déi an den Direktiounen sinn, dass déi qualifizéiert sinn dofir, dass déi Erfahrung hunn an der Schoul, dass déi erausgezu ginn aus deene Leit, déi an der Schoul schaffen, dat heescht, dass d'Proffen sech mellen an dann nominéiert ginn fir déi Plazen. A mir wäerten eis op jiddwer Fall do derfir asetzen, fir eng staark öffentlech Schoul ouni Privatiséierung. Vun de Lycéeën a Schouldirekteren eriwwer bei déi eeler Leit. Hei stellt d'ADR fest, datt den Duerchschnëttsalter vun de Persounen, déi um oder éischter mam Coronavirus gestuerwe sinn, an deene leschte Woche bei iwwer 83 Joer läit. D'ADR verlaangt dofir, datt et wichteg ass, cibléiert Moossnamen ze huelen, fir eis eeler Matbierger ze schützen, déi hinnen awer e mënschewierdegt Liewen erlaben an et dobäi net zu enger Isolatioun vu Famill a Frënn kënnt. An der éischter Well hat d'Lekt an dësen Heemer well musse vill matmaen, wéi Isoléierung, Leed, mënschlech Schicksaler a sou weider. Kuerz gesot, déi betraffe Mënschen hate keng Kontakter mat hirer Famillen konnen halen. Do derbäi koum am Fréijor eng gréisser Opreegung, well Familljemembere keen Zougang zu de Strukturen haten, wann hir Léifsten, déi positiv getest waren, um Stierwe louchen. Fir d'national Ethikkommissioun war dëst e kloren Akt van Diskriminéierung. Fir d'ADR dierft an dëser zweeter Well nik méi zu esou Situatioune kommen, wéi an der éischter Well. Hei soll de gesonde Mënscheverstand kanne spillen. D'ADR bedauert d'Feele van externen Alafplazen, wou d'Familljememberen Froen a Reklamatioune kannen eraginn. Et feelt an engem Ombudsman fir den drëtten Alter, deen den adr schonn méi laang fuerdert. D'adr géif et begréissen, datt et zu kenger kompletter a wochelaanger Isolatioun méi van eelere Mënschen an Heemer kënnt. D'Anerkennung vam Fleegepersonal fir hir Dingschter a fir hir Aarbecht soll sech nit nëmmen eleng op en e renge Merci beschränken, mee et soll och ausgeweit ginn op eng Revalorisatioun van hire Beruffer an hirer spéiderer Carrière. An ech soen Iech Merci fir Är Opmierksamkeet. Mir bleiwen nach kuerz beim Coronavirus. Do stellen ech fest, datt kaum iwwer d'Preventioun geschwat gëtt. Well ee gudden Immunsystem mat dee beschte Schutz géint all viral Kränkt ass, gëllt et grad elo an der méi kaler Joreszäit fir säin Immunsystem ze stäerken. Fir all Dag genuch Vitamin C zou sech ze huelen, ass op alle Fall kee Muttwëll. Domadder wäre mer schonn um Enn ukomm. Merci, datt der mat derbäi waart. Dir kënnt eis wéi gewinnt um Internet op adr.lu an op eiser Facebook-Säit suivéieren. Bis geschwënn, bleift gesond, Äddi a bis déi nächste Kéier.